këda. Mïth Thudan da wuk lɔc këda. Be dhiëth riääk ku be pïïr riääk, dhiëth wok riääk, be ku pïïr riääk. Nyan kai ku ba tɛ̈n, wën ma ku ba tɛ̈n. Nyan kai ku ba tɛ̈n, wën ma ku ba tɛ̈n. Mɛl ku yï tɛ̈n lɛi ku piööc ku mïth kua mïth panda. Mɛl ku yï kuɔc luɔi ku piööc ku mïth kua mïth panda. Mɛl ku yï tɛ̈n lɛi ku piööc ku mïth kua mïth panda. Mɛl ku yï kuɔc luɔi ku piööc ku mïth kua mïth panda. Nyan kai ku piööc mɛnh dhiëëu ku bï pïïr ŋic. Ye wën ma ku piööc mɛnh dhiëëu ku bï gaat ŋic. Cath ɛn ë wïc yic ku yɔ̈ɔ̈k raan col, ŋɔ̈ŋ nyin ke ŋɔ̈ŋ nyin. Kë cath ɛn ë wïc yic ku yɔ̈ɔ̈k raan col, ŋɔ̈ŋ nyin ke ŋɔ̈ŋ nyin. Kë cath ɛn kuɛɛr ku yɔ̈ɔ̈k raan col ke liu. Kë cath ɛn kuɛɛr ku yɔ̈ɔ̈k raan col ke liu. Yɛn nyin ë tuaac ku yɛn pïu ke lɔny. Yɛn nyin ë tuaac ku yɛn ye guɔ dhiau guɔ pïu ke lɔny. Yɛn nyin ë tuaac ku yɛn pïu ke lɔny. Yɛn nyin ë tuaac ku yɛn ye guɔ dhiau guɔ pïu ke lɔny. Ye tiëŋ lɛŋ raan cɔl ku guɔ dhiau, tak lɛŋ panda guɔ pïu ke lɔny. Amɛnh Biöŋ Cole, pale yï guɔ piny aŋuɔ̈t bï rul anhiak ku go thok, yïn aŋiɛc piɔ̈u. Kë cï juäi ɛn dɔm acï nïn acï Malual Maŋar, wum dɔm lep, dɔm lep, dɔm lep Maŋar, kam ke dhiɔl. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wun la jɔ. Wum Malual Maŋar, wum dɔm lep Maŋar, kam ke dhiɔl. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wun la jɔ. Wum Malual Maŋar, wum dɔm lep, dɔm lep, dɔm lep Maŋar, kam ke dhiɔl. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wun la jɔ. Ajuɔŋ tik meth, ajuɔŋ bän ëbën, ajuɔŋ bän tui ëbën, ajuɔŋ bän cï bor, ajuɔŋ bän waja, ajuɔŋ bän. Yen doi man, en ya man guɔk, en ya doi nhial de cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Oi, joi ke da de cïn. En doi man, en ya man guɔk, en ya doi nhial de cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Oi, joi ke da de cïn. Wël aluel Panyaŋ, wël aluel wun thou de cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Oi, joi ke da de cïn. Oi, cäŋ piny rial wun anyar ku kɔr abuŋ de meruɔn. Waŋ thɔn nɔm wun juɔr manyde, wun yɔr wur cï lec. Ariɔc amac piny cuer ku mac lɔŋ ajaŋ ke cï wä thɔn diɛn Mabior. Oi, joi ke da de cïn ye. De cïn ye, ba yu joi ke da de cïn ye. Mandiŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok wëŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔk wërin liu wën dï kï jany tony akɔc. Ye wundä ye, Mandiŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok wëŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔk wërin liu wën dï kï jany tony akɔc. Ye wundä ye, Mandiŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok wëŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔk wërin liu wën dï kï jany tony akɔc yo. Makuɛth akïn yal toc, tony wa makuɛth akïn yal. Ëlɛr magun riny na rin ya de tek akɔc yo. Makuɛth akïn yal toc, tony wa makuɛth akïn yal. Ëlɛr magun riny na rin ya de tek akɔc yo. Makuɛth akïn yal toc, tony wa makuɛth akïn yal. La diu, diu, diu. La diu, diu, aŋai wunda wɔ jeri di coki. Othɔŋ de la juɔŋ. Oh, la cɔt, cɔt, cɔt. La diu, diu, aŋai wunda wɔ jeri di coki. Othɔŋ de la juɔŋ. Jada de the wakure bilnya. We ma tɔŋ aka. Aŋa ja jeri chira dia wa chi wel chira wa chi na lur piny na war. Ya nyari ne jɔna. Wɛ̈t ɣɔn cï lual bï lueel, wɛ̈t kɔ̈k adhiac ke mɔ̈ɔ̈r nɔm diɛ̈. Wɛ̈t ɣɔn cä jam lueel. O cä jam lueel, ë wun däk kuɛth ya woi. Të la cɛɛt, wɛ̈t kɔ̈k col bï, wo kuɛth ë ca thok wo ye pïïr ë raan cï rial. Të la cɛɛn kë la gɔ̈k, wo ye piɔl wo raan cï nïn pïïr amiɛɛr wei. Oi, wunda, wun lual ajuk bï lɔ cï raan ye jɔl ke ŋɔl yeth. Wun lual bï lɔ jɔl rin gaŋai. Raan lɔ ye wo pa wun da wo pa na maŋ la kariɛ. Adun de lual bï lɔ ye jɔl rin ka wulian kua. Raan lɔ ye wo pa wun da wo pa na maŋ la kariɛ. Yen an bï a thiëk pa ke da ye. Yen an bï cï raan kuɛn a yik. Raan wan ja du ja gam thiëk wa. An bï a thiëk pa ke da ye. Yen an bï cï raan kuɛn a yik. Raan wan ja du ja gam thiëk wa. Ë jɔn a wun ë dhom num nyan a dhuɛŋ wun cï kɔc kuane. Bere wa yäk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ. Bere wa yäk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ. Bere wa yäk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ tuc. Nyin a nyin, nyin bia wun nyin du wa dui ma nyan ba ker cï la. Yen an cï kɔc kuane. Bere wa yäk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔ tuc. Nyin a nyin, nyin bia wun nyin du wa dui ma nyan ba ker cï la. Oh, ya bud wa wun nyar wute. Yɔl a ya piɛth guɛn. Oh, ya bud wa wun nyar yɔl a. Yɔl a ya piɛth guɛn. Oh, ya bud wa wun nyar wute. Yɔl a ya piɛth guɛn. Ni a thong ma ger. Ya thong ja piɛth guɛn chul ya thong. Ni a thong ma ger. Ya thong ja pek, wën col athoŋ. Dɔŋdï athoŋ Maker. Athoŋ ca pek, wën col athoŋ. Ŋö wun ayï, maluk ë wɔ cë der aɣerë. Awunia Maria. Ram ŋö wun ayï, maluk ë wɔ cë der aɣerë. Awunia Maria. Ram ŋö wun ayï, maluk ë wɔ cë der aɣerë. Awunia Maria. Wun ë bol yïr acë der wëŋ. Oye der acol Maku wala Tonyawa. Oye yu der acol. Wun ë bol yïr acë der wëŋ. Oye der acol Maku wala Tonyawa. Oye yu der acol. Aguɔ̈r jɔŋ yɛn ë cal ke riŋ akuc riääk dhiɛn pïu. Ajöŋ pɛɛi awɔ kuc riääk dhiɛn pïu. Aŋɔɔr jɔŋ yɛn ë cal ke riŋ akuc riääk dhiɛn pïu. Ajöŋ pɛɛi awɔ kuc riääk dhiɛn pïu. Dït ë ma. Thank you, mana tënë cä leec, shukran. Bäk këdäŋ da. Best stand. Cien dhäär kërac. Piɛth, bï juëc ëbɛ̈n bï gɔl lɔ̈ŋ. Thaŋ awok këda duk piɛth. So raan ba cɔl tënë, ku lɔ̈ŋda bɛ̈n liep thok. Nyibol Cäŋ, man Athiɛɛi. Na bï lɔ̈ŋda bɛ̈n liep thok. Man Athiɛɛi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Happy Mother's Day. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Aa, lɛc la cï ŋɛ̈ny de paannhial ku piny cï bɛ̈n lɛc awär jam de paannhial. Në tɛ̈ cïn tɔ̈ wok miɔ̈c, ku cï tɔ̈ lë kuan ŋääth tɔ̈ wok rin piɛth Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak loor, wek cak muɔ̈ɔ̈th ë kɔc ëbɛ̈n. Happy Mother's Day tɔ̈ wek ëbɛ̈n. Ë kööl ayum ë kööl, kööl ë diäär. Kööl cïn yï rɔ̈u piny nɔm. Cïn mama du yï bɛ̈ɛ̈i, ku acïn mïth bï bä bɛ̈n. So raan bɛ̈n amit piɔ̈u. Happy Mother's Day tɔ̈ wek. Rin ciɛ̈, cɔl Atɔŋ Madhor Kuɔt, nyan Pathuiir, kuan Tiŋ Kɔŋɔr. Raan bï ɣɔn ke kööl raan bï lueel, abï Acol abï lueel, introduction abï lueel Acol, Acol Ayual. So Acol abï bɛ̈n bï juiir. So feel at home, ku miɛt ku piɔ̈ɔ̈th ëkööl ë can, kööl ëkööl wën. Kööl cïn yï rɔ̈u, ka wak piɔ̈u miɛt, bä diɛɛr bä ŋö looi. Ka tɔ̈ piɔ̈ɔ̈th yiic, aba bï ke puɔ̈l. Kɔc abï diɛɛr. Athiɛɛi Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Anyway, wek ca lɔ welcome wedhie. Ku guest of honor da ca lɔ welcome. Ku kɔc kuɔn cï bɛ̈n wedhie ca lɔ welcome. Feel free. So, ku jɔl a kɔc kuɔn bï wɔ bɛ kɛ̈n yïn pan ɛn kɔc, aca ke lɔ welcome too. So, acïn këdït bï wädë, can kööl ë kööl miɛt piɔ̈u. Ku ë kööl Mother Day. Raan bï cï tik cï mɛnhde cï bɛ̈ɛ̈i piny nɔm, yïn piɔ̈u miɛt të tïŋ yïn mɛnhdu. So, ku acïn këdït, dï kë jal wek aja juiir thïn, can wään looi wok en a looi ku ke miɛt piɔ̈u, ku buk dɛm fan, ye fanda yen bï dïr. Kam bɔ̈ cam because of mɛnhdiɛ̈n ca bɛ̈ɛ̈i piny nɔm. And I'm really happy can ca mɛnhdiɛ̈ ca bɛ̈ɛ̈i piny nɔm, a part of me. When I'm sad, ku wuɔc nyin, ke mäth ba piɔ̈u miɛt. Aca ke problem nyindï ke mäth ba piɔ̈u miɛt. The same thing aya tïŋ ke yen can yen tɔ̈ thïn we piɔ̈ɔ̈th. So, ke wok, na den ke cï, në kë thïn ye tïŋ ke cï lɔ tëde, ke päl kɔc ka juɛɛr, cam because dhaman ajuɛɛr. So, acï thïn ka ba bɛ luel can jam acï bï dït tɔŋ wok arëët yic. Dï raan ë suppose bï wɔ luɔi këdäŋ, bï looi akën bɛ̈n today. So, ku na cï guɔ lë bä col bï bɛ looi, ka can bɛ looi cam because I was not prepared. Cam abɛ looi. So, malec, ku ka thii wën cï röt looi tënë, kë wën ye wok lueel live acï dɔm de, because of there is something that aye miäk abï ke jɔl a woi on the YouTube. Ku na kï rɔt looi man dɛn ke päl yɛn aya dɛn can kë ku löŋ tënë päl wo. Today is Sunday, by the way. So you women, you are really lucky. We lucky arëët dït cam, because like acï löŋ on a Sunday. Ku ku la jik. So raan bï miɛt piɔ̈u, na nɛŋ cï rɔt piɔ̈u kï mal ku miɛt piɔ̈u. So kë thiin ka ba luel ku bï MC bï jɔ ŋot ke la tueŋ kënë londe. So, thank you, Achol, yïn cuk leec. Ya, yom na de kul mother aka lɔ blessing piny. So, we cï ke bless Sunday. So, wɛ̈t bɛ̈n kë cï Achol lueel wën, acï raan alive. Ma leŋ acï wɔ pain, because kërɛɛc bɛ̈n ë tääu live. But there's a reason, yen wɔ ke lueel acï tääu live. So, reason abï ya la wek ama, because cï kërɛɛc bɛ̈n yen. So, jakë tïŋ piny ya kuan kë ya. So, raan bï dhiɛl bɛ̈n, ee raan Bor community, ka bï bɛ̈n. Raan Bor community. Can jam da bï nyin kum, ku wa bï pol. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. We cak ke ŋoot ke jɔŋ kɔc cï guur ë ŋɔn wäc. Amen. Na cï kɛn piny ke röt ë wën piny mat, Yecu Kërtho tääu. Ɣɛn ë cɔl Ajɔŋ Agɔk, an ë nyan ë Bor community. Aber bɛ la tei, an ë nyan Athɔ̈ɔc. Aber Athɔ̈ɔc bɛ la tei, an ë nyan ë Jalë. Ai, na cä Athɔ̈ɔc ja bɛ la tei, kan Jalë, min Jalë kan ya Abuɔdit. Min Abuɔdit kan ya Pagɔl. Na bɛr bɛ la dhuk cen athiak, thïn cän wɔ kääc nyin en wa mothers today, kan cï thiak Abuɔdit the same. An cï thiak pan ë cɔl Pen, na Abuɔdit. We cak kek lec wedhie wɔ cï kuëër tënë. Miɛt piɔ̈ndiɛ̈ alɔ nɔŋ week, Ethiopia. Kë miɛt ɛn piɔ̈u nɔŋ week, gun cak koonu tënë, ee mix. Acïn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acïn ë Tuic, acïn ë Bor, acïn ë ŋa. Ee kuany diäär tɔ̈ në Donholm wala diäär kɔ̈k cï bɛ̈n ë ɣɔn wäc, cï wɔk jɔɔc, kek aa tɔ̈ tënë në yeköölë. Na yïn Nuɛɛr liu thïn, ke kek gääu ku ka bï bɛ̈n. Wɔ tɔ̈ wedhie, ke wɔ ye South Sudanese in general. So raan liu, ku cï bï tïŋ, wala cï bï tïŋ ke ya jurë, ke ka bï bɛ̈n atɔ̈ kueer. We cak ke lec we kɔc we gɔl ajuɛɛr, raan bï group bï, ku lui nyïïr akɛc ke lui ke join, alan piɔ̈u yum të nɔŋ en. Ku kë thiëëc nɔŋ week ë peace, acan bäk lɔ tueŋ, wën ë dɔ̈ɔ̈r yen cï kë cäk gam, jɔl we mat ëtök, ku bäk ya group. Acïn ka juëc bï kek lueel aköldä ye cuɔl, we bï rëër apiɛth. Kɔc dït kuɔn tɔ̈ në wɔ nïm tueŋ, we ca ke lec, malec acan ja, jamdiɛ̈ ca bɛ̈n guɔ gɔl, ku kɛ̈n wek dhuɔl lɛɛcduɔ̈n cïn we bɛ̈n, ku wek kɔc ŋäär në wɔ nïm ye thaŋ. Diäär wäär yic cä, acïn kë ba lueel, jam abï ya looi ke koor kɔ̈th dhamanda acï lɔ. So aya lööm kan bï dhil kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Adäŋ ba mari, adäŋ alë kɔ̈th thoŋdiɛ̈n yan jam ë thoŋ ë Tuic. Wa yan jam thoŋ ë Tuic, an ë dït panɛ̈ɛ̈da, këdï ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wan proud acan ba ya nyan wundït, ku ya nyan wundït at the same time. We ca kek lec, Nhialic kën wek. Shukran lek. Time is yours. Okay. Yen we cak be lec. Zaman cak be bɛ̈n tënë. Wok de kɔc kuɔn ku Padaŋ tɔ̈ wok yiic. So ayoku nhiaar ya. Raan tɔ̈ Padaŋ, atɔ̈ nyan tɔ̈ Miaŋar, abï bɛ̈n. Ku bɛ̈n la tök, thaŋ wec diäär ëbɛ̈n. Haleluya. Haleluya. Amen. Aye kɔc dït kɔ̈k cä ke muɔ̈th. Ya diäär Junub Sudan ëbɛ̈n cä ke muɔ̈th. Ŋak la lëk ya kɔc muɔ̈th. Okay, abä gɔl yen kë. An cɔl Juma Nyaŋar Majök. An ee tiŋ Ruweŋ. Ku an ee nyan Ruweŋ. Na bï kɔc lɔ bɛ̈n Ruweŋ, ka an ee nyan pan Aru, ku an ee thiak ku Aru. An cï piɔ̈u miɛt, wɛ̈t ɛn kööl ë diäär, ayok gɔm bï piɔ̈ɔ̈th ë këdiɛ̈, ku ë diäär ë Junub Sudan, ama diäär piny nɔm ëbɛ̈n. Kë rɛ̈ɛ̈r wɔ tënë, kë rɛ̈ɛ̈r wɔ tënë, acie Bor ë rɛ̈ɛ̈r wɔ tënë, ma acie Padaŋ ë rɛ̈ɛ̈r, ke diäär Junub Sudan ëbɛ̈n, ke ke rɛ̈ɛ̈r wɔ tënë. Aye töŋ miɛt piɔ̈u, acïn kë dït bä kueer, atiŋ kënë baai bäny nhial. So, kë luɔi kë cï tënë, ee bïï de bäny nhial. Acie nɔn bï kuɛ̈n nu cɔɔr, lakin buk kë cït kënë looi, bï mïth ke bɛ tïŋ, aca bï kööl luɔi celebrate kë ye tïŋ, ee töŋ kë piɛth apɛi. Cï man wok birthday cï mïth wok kek looi, ee töŋ kë piɛth. The same thing to us, ku ye diäär. Apiɛth buk kööl acuk nïïm ya päl. Ku apiɛth bï mony döŋ en bɛ̈n ya tak, lakin wok cï tɔ bɛ̈ɛ̈c, acï röör tënë. Ai buk aa looi röt wok ee päl. Happy Mother's Day to all of you, ku ye diäär South Sudanese. أخيرا، في أيام، عيد الأم سعيد عليكم، ku ye diäär جنوب السودان. شكرا لكم، أنا بقول. Actually, thank you. Raan bɛ̈n ee raan Duk, Duk County, abä bɛ̈n. Ya, marhaba kɔc looi dït atɛ̈ɛ̈u. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ba gɔl rin kiɛ ke cɔl Adam, Adam Mok Kuɔl, anu duk, anu wal. So, an bï dhil thiaak an, ku kɛ̈ɛ̈c ya kɔc, an kuc kɔc ke duk ago kɔc bɛ̈n, kɔc ke dhoŋ le ku Sudan ëbɛ̈n. So, wek ca ke lec, kënë ee miɛt piɔ̈u. Tik aye gɔl mɛnh kënë dhiël Kenya, abï la kuɔn ya kënë thiaak ku tik cï thiaak. So, an cï piɔ̈u miɛt bɛ̈n, an cï bɛ̈n. Acï bɛ̈n kɔc kën ke ŋiɛc ke kun thɛɛr, ku kɔc ku ka kun ke, ku wek ca ke loor. So, miɛt piɔ̈udiɛ̈ aye gɔl raan bï tɔ̈ thïn, wek ca ke muɔ̈th rin ke wun guɔ̈p jɔl ŋiɛc. So, acïn këdït ba wa, wek nyin duk flower, yen ba bɛ represent, ku happy Mother's Day to you. Wek ca ke leec. Thank you. Yeah, thank you, Chulech. Wakɔ fanan, wabï fanan töŋ cï rɔt juëc. Ku wabï kɛɛm nïïm, buk diäk. Ba rɔt ë la piny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Okay, yen apiɛth. Wok de fanan kuan ë cuk ke cɔɔl. Wek ke man röt. Wok de fanan dan Padan atɔ̈u. I think en bï kɔn bɛ̈n. Go bɛ̈n yen dït töŋde, ku bï jam la bɛ la tueŋ. So yen jam, welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wɛ̈t amath ke wun nyiɛɛr akɛ̈ɛ̈ckï. Lɛc ënë Nhialic ku tɔ̈ në kɔc piny nɔm ala piɔ̈n piɛth. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke märkï. And I want to say, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Thank you. Riɛnkï, ɛn cɔl Jam Nyalek Miɛkëër. Ɛn ë mɛnh ë Junub Sudan, Muɔnyjäŋ, Ruweŋ, Pan Aruu, në të ye ban gät. Chief guest, guest of honor, jɔl a kɔc guëër ëbɛ̈n, wa mäthakï, side music industry, Philip John Nhialic, and Maji Maji, wek acä ke loor, kɔc ye ke röt recognize nan wën ku kɔc ke dɔ̈ɔ̈r ba, ku ye fanan, but an bï kɔc wën thɛɛr colleagues ke ba kek recognize ayadäŋ. So you are highly welcome, Philip John Nhialic and Maji Maji. Dhaman kënë? Athiɛɛi Nhialic pïïr. Oh, ee yen apiɛth ai. Kuan ɛn jam, yïn ca liep thou 5000. Jɔ bɛ thou. En, shukran. Man thiɔ̈k kënë, ca dhaman bï jɔt. Ku ye kɔc cï guëër ëköölë. Në kööl dït diäär ë piny nɔm ëbɛ̈n, an, mit piɔ̈u në cɔl cäk ë cɔɔl, ku anɔŋ diɛtken can ke ma piɔ̈ɔ̈c, an, ke ye lɛc nɔm, abän ke wek kɛɛn nïïm ayadäŋ, because although cäk bɛ̈l yï wën, ke ka tɔ̈u në ayadäŋ in spirit. Amen. So, aya ŋɔ̈th ë tɔ̈u në, ku ɛn raan wek ya luɔi consider ke ye ma, because wek ë diäär ku ma ke tik, right? Yen, DJ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. God is good all the time. Happy Mother's Day to all of you women of South Sudan. Happy Mother's Day. Are you happy? Yes. Hey, yeah, na, fanan jam, malito 6000 Kenya shilling. Thank you, thank you. DJ, we ba yök two songs. Hallelujah. Amen. Ai, before kë kïn dït ë diɔ̈ɔ̈k kë kïn ɛn, alë ba liep thok 2000 Kenya shilling. Ee këdï dït ëkënë. Thank you. DJ. Be ready, DJ. Come up. Diɛt karou ba kek bä. Dina channel wä shukran. Dina channel lɛc nɔm. So DJ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ka bï jɔ tïŋ tënë dï? Awën nyan ka yï din tëë tënë din nyan ka ye nin. Aliep thok alip ke rou. Tau di DJ. Man, what's up? DJ, DJ. Ye ke man South Sudan. Adu, ku pïŋku. Wo ke dhie wo mit piɔ̈u. Ku wo lec ku kɔc bɛ̈n. Ana kɔc ku wo ke jal ku riɛl ke ku gɔl kan ɛn ye gɔl. Ke ye la cï jök kɔc dït. Kɔc cï dït de pïu ken. Aku cï raan riɛl yï dït aya, mit piɔ̈u jɔl aku dït aya. Na ye thaar ke bä nyɔɔr luɔi riac cök ke looi. So, kë cï dït yen bɛ̈n ke yen bɛ̈n thïn na de ke rɛ̈t ya rɛ̈t. Wo cuk leec wodhie, wo cuk Nhialic acuk leec. Kë cuk looi ee kun ë kë thiëëk. Ku ke kë tɔ̈u kun në ya ke kun. So, na ye thaar ke bï mïth abï ke ya kuany cï ya. Yen wo kun bɛ̈n bei ke wo ye paan cɔl Apadang. Ku ka kën looi Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ka kën Ayuɔl looi, ku ka kën Bor akën looi. Kënë cɛ kë piɛth cï nɔm kuany. Acuk bɛ̈i bei ke wok diäär ke South Sudan. Agut cï bï raan acuk bɛ jɔɔr akëde rɛ̈t bei ke wok arëët. So, ee kë thïn. Tɛ̈n ë cï ke yen gäi ke ke kɔɔr bï ke dhil bɛ̈n. Ku ka cï lɛ̈k kek ë luel acän bï ke bɛ̈n. Wok wodhie, wok ŋic thok. Na cï ke bɛ̈n ku wok bï ke ke lueel. Cän aa jam ë lisi, ku wok jam ë lisi. So, raan acï bɛ̈n ka ke cuk cɔɔr, acïn raan cï waan ke raan ë South Sudan. Alam na wën cak tääu në nyïïn thii. Alam dï cak la thiaak ke cak jɔt në nyïïn. Acäm bï piny nɔm ë raan ke ye diäk South Sudan. Ke ka rɛ̈ɛ̈r ye guur na cie diäk de ka tek thok. Acuk nyuɔɔth ye guur ku ya tïŋ en ë tïŋ rɔt ye wään na guur. Aku tïŋ an kɔ̈k bï ke ye bɛ looi. Ku wak nyuɔɔth en kën an ke yen. Wo bï jam ku wo diäk South Sudan. Wo bï piɔ̈ɔ̈th ye ku wo diäk South Sudan. Jɔku kuany cï ya duk bɛ lɔ ya ka de kuany kɔ̈k cie jam thok, ku wo cï thok ku piny, ku wo dem diäk kɔ̈k ŋa, wo cï bä ben an wo diäk South Sudan. Cï man mɛc kï wo. Wo diäk, wo la ŋic bäny, wo la ŋic kɔc piööc, wo la ŋic diäk ku kaar, wo la cïn kë kucku. So, ye thaar wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt rin wodhie, we cak leec we kɔc cï kɔc piŋ, ku bäk ye guur wodhie. Bäk nyuɔɔth ke we diäär ke South Sudan. Acɔl Amadut Mabiöör Bul. An Ayual. An tik adï. Waca, yen ke ya citizen. So, waca lec, thank you. Raan bï bɛ̈n, akuɔt ëbɛ̈n, nyin panɛden, nyin Baltazar, Kuɔl Cau. So, yïn ka cuk welcome. Nyan Diamond, amuɔ̈th, amuɔ̈th nyan Diamond. Jam. Wow. Anyi kɔc miɛt. Kɔc miɛt ë. Ë cɔl Akuny Cau. Nyin ku wit. Atan. Ëcï thiak awulian. Aya. Ku ke dït bɛ lueel ë miɛt piɔ̈u. Cɔɔr ëmɛn tɛ̈n, cïn kë bɛ̈n cök ke Lidia. Cuk looi, cï mïth mïth kuɔt mïth kuɔt. Cïn kë bɛ̈n arëët piny nɔm. Miɛt kuɔt dït bɛ̈n, en cï kuɔt miɛt, cï kë dït bɛ̈n. Ɛn ë jɔl ë raan koi. Ɛn ë nyan Ayuɔn, kuan ë dït kɔŋ. Akɔn ë jau ë ŋuɔn ë nyan kënë mama. So aca piɔ̈u thok kuan ka. Yeah, thank you. Jam da ë thuk. Thank you, shukran. Wek ca muɔ̈th, rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen we, acï raan nhiaar mai cam ëmënë, cam ë nhiaar wään ba cï raan tïŋ. Yen ë kööl piɛth wek kɔckuɔ, ë köölë. Kë yï wɔ bɛ̈n, anɔŋ kë cï rɔt kan kaar wäär të cï guɔ duɔ̈ɔ̈r ë cuɔn, wɔ buk tɔ̈ buk lɔ wɔ diäär, wɔ röör. Kan arɛ̈m wɔ diäär wɔ na. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Kënë mɛn thëëkën. Yen acï lëu bï jɔ jam wään tɔ̈ tënë kan nyan de juɔ̈k gɔ̈k. Nyan Island. So, ku kënë, en ënë, muɔny thɔ̈ɔ̈c, pan wɛn nyan dït. Pan en ëbën. So, an nyan jam pan ëtök. Rin ënë thok an kɔn ë pan. Ya, kë yen bï rɔt looi kë acï bï tɔ̈ man abï jäl tɔ̈ ba, den ë dït tɔ̈ ba yen ka kor ba gam wei. Ku ë dït ke bɛ̈n, tɛ̈ɛ̈k acä bï nyic, lekin kë kaar ba lueel ë dït yic, aya lɛ̈k week wek diäär, ku jël aa röör aya lueel ŋiɛc ke bɛ̈ny cin, acä guur lɔ rɔt padan. Yen ë kuan, kë cï nhiëër piŋ ënɔŋ raan ɣɔn. Cɔl wär ke wun bï bɛ̈n paande. Go tik go tuny bï thiɔ̈k awai, go wën go lɔ kɔc ë tïŋde guɔ wun man bï thiëër ɛn awai. Bï nyic ke wën ë yen a mushkila. Ai bï ne tin ke rɔt ca, lekin ë jam piath ba bɛ bɛ bei manë. Ku jɔl a raan cï, yen bï ke ka bï tääu, ba de wek bï jɔl piɛth ku dhiɛl kɔ̈u. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Bɛ̈nydït. Wek ca keek muɔ̈th wedhie, wek kɔc ëbɛ̈n. Cak apiny. Yeah, kë jal a rɔɔd man tïŋ. Raan thiin kääc ëkë, ë mɛnhdiɛ̈. Ku na cï rɔt jɔɔr, akɛ̈ɛ̈c diäär nïm cït mɛn, ka lëu bä rɔt jɔɔr ke ye mamade. So, acï jam. Adäŋ kuc tïŋ ë kän ye mamade ye rëër piny. Ë kënë ka cä jɔ rɔt, yen aya lieu thok 2000. DJ tääu dït, wɔ bï thiëëc wɔ yɔ̈ɔ̈k baden. Aya lueel, alo, aya lueel, dhurul ba rac duɔ̈k ber maar ke cïn baai, ke wec cï baai riɔ̈ɔ̈k. Ka ke mïth kuɔn cɔl abï ya cöör ke baba, alɛ ke mïth cïn ya mama, ke mïth aye cïn ke lau. Baba, Baba, la puɔl la ka kuany cieŋ, ka töŋ bï riääk, ë mɛnh dhuɔ̈n yen ka cä nɔ̈k, yɔŋ anäk ë bäny, yɔŋ anäk ë mïth, cie pïïr tueŋ yen ye raan luɔi. Ke ya muɔɔr yen ku ma path, ku thiëëk yen ŋɛk adöŋ, ka kueer yen ka taŋ baai, wëi baai ye ma path. Kek thiëëk yen kɔn yen ë keer yen, cie raan wën cï nɔm luɔi, dhuru ba rac duɔ̈k ë keer ma de jɔl. Wek ca leec, wɔ yɔ̈ɔ̈k aden. Raan buk cɔɔl ënë, Ajak Mayuat, në kë thiin bɛ̈n na week. Sudan ë la tik, an nyan Apadang, ku bɛ Apadang ë la tik, an nyan Ŋɔɔk, ku bɛ nyan Ŋɔɔk, Ŋɔɔk Lual ya. Yen ë cï buk ben ë köölë, ë kööl miɛt piɔ̈u wei ë diäär, ë juɔk tënë, wo yï ben mat, ku ben cɔŋ, ku thuëëc. Ë yɛn acïn kë bä ben ke yɛn. An raan kën bï yɛn cɔl Ajak, Ajak Mayɔ̈ɔ̈r, an nyan Ŋɔɔk de Macoop bï wun cän Ajak, ku acïn kë kɔc tɛ̈n. Ye Nhialic pïïr, lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piny lɔ̈ŋda, yïn cuk lec Nhialicda thiɛɛk ku dɔ̈ɔ̈r, gël cï wok gël, wën run ë piny yic ku cɔl cool wën wook, wën cï jam ë gɛm ke riɛth Nhialicda paan nhial, ku yïn cï wok ŋɔ̈ɔ̈n ë pial ë guɔ̈p cɔ wok bɛ̈ny në ɣöl ë jök tënë, në riɛɛr dït ya kok alë. Yen Bɛ̈nydït yïn cuk dhuɔl lɛi, lɛi yen ka dhuk yïn, ku yïn thiëc ku në pïu buk ke lööm në ɣöl ë cï tënë, buk ke lööm në rin ku Yakoba de rɛm, ku cïn kë bï koom në raan yic, ku bï raan bï dhuk paande ke cï thiäŋ nyin, në rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thiɛɛi Nhialic pïïr, lɔnda lɔ piɛth, I think man cï camda thiɛɛi. Dina mother need mama. Bakën col ba yïn luɔi ŋö mama. Bakën col ba yïn luɔi ŋö modia. Bakën col ba yïn luɔi ŋö mama. Bakën col ba yïn luɔi ŋö modia. Bakën col ba yïn luɔi ŋö ma. Ruɔn gɛria wa, ruɔn gɛriaŋ piny ariɛk abor abï weŋ da ja. Yïn kën nɔm arɛɛn yïn ama, yïn kën na nyaŋ ror ba lɔk yal, ku yïn kën na wan yïn ama, yïn kën na wan ror ba lɔk cɔl, tïŋ cɔl ma, tïŋ ca lec arëtic, ku yïn ama, yïn ca mɔn cïn thiaak, tïŋ cɔl ma, yïn ca lec arëtic, ku yïn ama, yïn ca mɔn cïn thiaak. Col ba yïn luɔi ŋö mama, bakën col ba yïn luɔi ŋö modia, bakën col ba yïn luɔi ŋö mama, bakën col ba yïn luɔi ŋö modia, bakën col ba yïn luɔi ŋö ma. Ka juëc ca kuɔny ɛn aca ke lëu në kuɛn, ku acïn këde ɛn bï Nhialic lɔ̈ŋ, bï yïn juak në ruɔn ke dhïïr. Ka juëc ca kuɔny ɛn aca ke lëu në kuɛn, ku acïn këde ɛn bï Nhialic lɔ̈ŋ, bï yïn juak në ruɔn ke dhïïr. Acan ba tɔ̈ wɔ yïn ku ba riɛɛt ye thïp yïn tïŋ dhïth ɛn ɔ. Kë thɛɛr ɣɔn ye diɔ̈ɔ̈r lueel ye ka ya bïny lɔ, ku abïny bɔ̈ yen abuk luɔi wɔ yïn ma. Kë thɛɛr ɣɔn ye diɔ̈ɔ̈r lueel ye ka ya bïny lɔ, ku abïny bɔ̈ yen abuk luɔi wɔ yïn ma. Tïŋ rëër piɔ̈u ë thör, yïn ba dhuɔ̈k athɛɛr. piɔ̈uken, cï man anyiɛɛr kë dït nyan kë rɔt rok. Nyin nɔŋ piɔ̈uken, cï man Adam Athiäŋ dït nyan Diŋ Duɔɔr. Mony kën thiëëk wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cïn raan. Mony kën thiëëk wun la ɣöö ë piɔ̈u la gɔ̈t tɔ̈ cï kën thiëëk. Mony kën thiëëk wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cïn raan. Mony kën thiëëk wun la ɣöö ë piɔ̈u la gɔ̈t tɔ̈ cï kën thiëëk. Wut aŋɔ̈r aye dhiëth nyïïr ye ke tïŋ. Wun da dït aye dhiëth nyïïr ye ke luic. Wut aŋɔ̈r aye dhiëth nyïïr ye ke tïŋ. Wun da dït aye dhiëth nyïïr ye ke luic. Mony kën thiëëk wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cïn raan. Mony kën thiëëk wun da ɣöö ë piɔ̈u la gɔ̈t tɔ̈ cï kën thiëëk. Mony kën thiëëk wut aŋɔ̈r ë piɔ̈u la yök ke cïn raan. Mony kën thiëëk wun da ɣöö ë piɔ̈u la gɔ̈t tɔ̈ cï kën thiëëk. Nyan Kiir ë nyan. Ya jam. serious, yeah. I need money. Amen. Okay, aran jam tënë cuɛ ya. Raan kɔ̈k jam. Ke nyan paande ba piny. Ke nyan baai. Be ya nyan baai a lim. Mo tiŋ tiŋ a wunda ke kɔ. Aye de run jɔ, aye tiŋ a bolo we, aye tiŋ a mon ba mie, ku tiŋ a diar baai. Wunda mo di ka di jam ku le pie ke diar we ne ka nyo ka nyi ba ya. Ke ka ye di di nyir, nyir cin ma ya, nyir cin da. Na ka nyan paan nyan rɛ̈t tënë alë ye kɔ̈k 2000. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ee yen raan pɛ̈i kënë, alë bï raan lɛc gal ee nyuc nɔm ke yen. Ke kɔc bï dhïm thɛɛr, ke min arëët from Eldoret. Min Eldoret up to Nairobi, of course, aye wek kuɔ̈në. So, wok a friend, min thɛɛr ke piny, ënë kɔc kɔ̈k. Ke kuɔ̈në man cï wok piny, actually my first time, cï wok a kuɔ̈n kënë. Min ë jal Eldoret ku jiël Nakuru. So, yïn ala ke yïn Ajak, ka your best friend, yïn bol ë can aköl kënë because of the group bï kuny röt. Yïn cä lep thok 5000. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Happy Mother's Day. Thank you. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th kedhie, fananin, ku jɔ ya chief guest. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Yeah, ca nɔm bï määr rin ke. Ke rin ke raan kuac kënë, acä ke go piŋ ë mïthkuɔn ke paan Bor thok. Da dɛ̈t acä ke jɔ bɛ lueel, lakin cän tɔ̈ löŋ, ke piath bï raan bï rin ke lueel. Ɛn, an cɔl Alakiir, Alakiir Ajäŋ. Ajäŋ Biöör, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an paan Biöör. Ɛn, an cï thiaak athɔ̈ɔ̈c. An cï thiaak athɔ̈ɔ̈c. Monyde cɔl Malaŋ Ayun Ajök. Acie mony muɔɔny cïn an cä wek acïn kënë acï lëu ba muɔɔny. Go monyde acït man dït raan tïn na bï tïn ka cïn kë. Yes. Ee mäthdiɛ̈. Go kënë ee kë tɔ̈ thïn. Acï my sister cï ja kuɔth wek piny. Yes. Go wek diɛɛr. Acïn raan bï yen ku raan bï lëu ba ja wek ke kuɔth ke yen ee bï wɔ. Piny acie jɔ col, cï ŋic. Ɛn cï akɔ̈ɔ̈c wek nïm tënë. Ee miɛt, ku wany piɔ̈u miɛt, miɛt ku wën mïïku, ke ye kun cï wo mïth yïn piny nɔm, ku ye kun cïn röök kɔ̈k wo nhɔ̈ɔ̈r, acï diäär ke mïth akëcä, ku jɔ ya friend cä, acï ke bɛ bï dhiit tëde manë, ku wek ŋic raan cï piɔ̈u miɛt yeŋö bɛ̈n bei yethok, acïn kë bɛ bɛ̈n bei. Go kë tɔ̈ athok tënë dɔn, so ë ba dɔn jal guut aku ba la ba. Yen ë kek tök cän diäär kedhie, ku wek ë tääu ë piny, wek cï piɔ̈ɔ̈th miɛt kääc ɛn ëtënë, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th wën thɛɛr ë ye köölë, ë ke ye kööl piɛthda. Ke wek ë mïth akɔc kɔɔr, acïn këdït adë ke buk ya dhiëër röt. Kë raan dɛ̈ ke yen buk ya dhiëër röt, ee kë ye cɔɔl unity. Because diäär, ku cï kë röt piŋ, ë ka ye röör ayï kek la kɛ̈ɛ̈k, ë ɣän tɔ̈ ke thïn yiic. Ben ke wo cɔk mony ku tɔ̈ aa eer, wën ë tɔ̈ South Sudan, ke röör aa rɔ̈m piny. Ku na cï diäär cï ke ŋic, ke röör acï bï nyïïn la mɔ̈ɔ̈th. Ɛn acïn kë raan dɛ̈ kë lë ba lueel, na yak mat kuatë, ke ka lë bï röör ala tïŋ ke piɛth arëët. So, kë raan dɛ̈ kë lë ba lueel ye köölë wek diäär. Ee kë ye cɔl cän ba kööl wek ëmën. Na rɛ̈ɛ̈r kɔc, cï man rɛ̈ɛ̈r kɔc tënë, ka cï raan na dɛ̈ ke bɔ̈ tënë, ke kuc monyde. Të yïn kɔɔr ba ya tik adï. Yes. Lueel tɔŋ kɔ̈k man, ku lueel nɔm kuc tik adï, diäär ke kedhie aa diäär adï. Acïn raan cie tik adï. But na cï rin cï kë jäl alɔ kɔ̈k. So na cï raan cï man wok thïn ku cɔk ruu röör, ka cï cï kuɔny ku na ke yïn cï piɔ̈u piny. Cän yïn cï kuɔc acï piɔ̈u. So wo cuk kuan, wo dhil tɔ̈u wo thïn ku yuk group. Akɔɔr bï wo cin maar cï man cï wo cin maar wäär. Yen ke kë kɔɔr buk looi jɔl a tënë. Abï naŋ kuɔn kuɔɔr ŋic. Go mïth akacë, acïn këraan cï lëu, wël kuɔn ee kuɔn ke kec. Original. Aku cï man aya tïŋ. The original. Kë ye cɔl 16 May. Ku na le bɛ̈n, ku cï unity acï gɔl cï man cï wɛ̈ɛ̈t gɔl. Ka cie looi. Na jɔku kuɔn looi, ke kë ye cɔl 16 May ë naŋ looi. Ku na yuk jam go bɛ̈n wulë, ka ye luɛɛl ye kɔc ku cï thok cï ŋic yɔm. Në ye kuɔlë, ke wɔ cï yic naŋ, ë pï wek ca piɛth ke ca tïŋ. Ë kënë, anɔŋ pan anït kɔ̈k ye rɛɛr. Kan ye lueel raan jal arëët bï biööric. Ku yïn bɔ̈ bei biööric. Yes. Yïn bɔ̈ bei tïŋ. So, wek athɛɛr bäk lum ë köölë, abï bɛ̈ɛ̈i kun cä piɛth, ku abï wɛ̈ɛ̈r ke yïn diäk ke riɛl. Amen. Raan piɔ̈u kuur, yïn bï them, ku luel ayï tɔ̈u wɔ cɔk tëde ba ya watchman. Ku ka nɔŋ lon dït den tiit kɔ̈u ciëën, ba na ca yï piɔ̈u ca dït, ke yï cï lon awën tök wek tïï bï la rëër wɔ peth, aka cï yök. So wek cï wɔ piɔ̈u kuɔɔr piny bäk bɛ̈n ë ye diäär ke. Ku diäär ke, anɔŋ yic diäär ke wɛ̈t amäthkun, ku anɔŋ yic mäthkun cï mɛn diäär tääu ɛn. So wek, aluɛɛl ë yɛn ke wek mïthkiɛ̈. Agut acï diäär bï kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r tënë, diäär bï kɔ̈k, alë bï ke yɛn cɔɔl mama. Nyin kääc aa thïn, ee nyin mony dï malaŋ aa yïn aa thiëëk. Ee nyin Kuɔl Mërɛc, ku ke nyin aa, ku ee nyin Kuɔl Mërɛc, ku ke nyin, ku ee nyin diäär ku malaŋ aa yïn, anɔŋ diäär dït tɔ̈u anɔŋ. Ku na kɔɔr ba bï jam yïn aa tɔ̈u yïn thïn, ke yïn cï röör ëbɛ̈n lueel ku lueel ɣɛn an, tiŋ dït, because nyin cïn bɛ̈n thïn aye nyuɔ̈th diäär kɔ̈k bɛ lɔ bɛ̈n. Tiŋ, tiŋ thiɛɛr aa cï ka cak tïŋ akun, na ɣɛn cï kë cɔl tiŋ thiɛɛr piɛth, piɛth tïŋ kääc an thïn ye kuɔl. Na cie tiŋ dït ba. So, ye kuulë, alë ba lɛ̈k wek, wek diäär, cakë röt ca lääu bɛ̈i, ku cakë röt lääu ya, ke bï ya piath yen. Kënë yen ke kërac ke lë ba lɛ̈k. Ku kuɛ̈n ya ca lääu bï thaar ëbɛ̈n aye cïn ɛn immediate. So, ye tiŋ dït, ke ye tiŋ dït, wär kënë tɔ̈ tök. Hello. Cïn mama diɛ̈ bɛ̈ny në piny nɔm në ye köölë, ku bï wɔ bɛ mat në aköl, ke yen maktamdan, aya yïn cuan rɛc ku ba. Wën yen bɛ̈n akën, wën ba guest of honor ba ja welcome. Akën, so, na ba yen welcome, ke ka kɔɔr ba ja welcome. Na nɔŋ raan bɛ̈n ka kɔɔr ca ŋic. Ee yen mama da. Ba ja tääu kën, ba ja dɔm raan. Athiɛɛn Nhialic piny. Wël ke riɛu diäk buk thok. Okay. Ee yen ai, kënë ke thok ɣɔn ë dawok, ku ë nyankäi, ku ë malën, ku ë pïïr wädiɛ̈ yeda. Ee ka kï bɛ̈n. So, yen ë duö, yes, wek ba jam, but time acï thok, ku adï buk dhɔ̈l jäl röt. Kënë le welcome, aluel gal yɛn, an cuk jam arëët wël ke cï ke yic. Ku aluel ke bï gäm wek ë kööl kënë. Ke ye guest of honor dun cäk cɔɔl. Acï piɔ̈u miɛt në bɛ̈n cäk bɛ̈n wek kedhie, ku acï lec wek kedhie në cɔɔl cäk en cɔɔl ayadäŋ. Ke luel gal kë cï gäm ke $300. Abï jɔl a tueŋ, kekë mäth ɛn kɔp ë rek muɔ̈th. You're welcome. Thank you. liep thok alip ke dhetem. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï rɔt kueen, an ee tiŋ Ruweŋ, ku an ee nyan Ruweŋ, ku an ee nyan pan Aruu, ku an ee tiŋ pan Aruu. Në cie bɛ̈n në nyin kääc, an ee nyan Biöök, ku an ee tiŋ Biöök. Raan kääc ëtënë, ee nyan Biöök, ee nyan wäda. Ku ke tiŋ dït bäny ë Junub Sudan. Raan cɔl Cieŋ Jiik, të cäk en kɔn piŋ, ee tiŋ mony Nuɛɛr. Ku aye nyanda, ku ya Padaŋ. Ku ye aye na cï dut thiaak, ku kïn ku liep thok. Adut ku liep thok, ku bän kɔc kuac të ɣööt tënë, ee tiŋ dït bäny ë Junub Sudan. Aca liep thok kë cït 5000 Kenya shilling. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn an nyan cɔl Nyaruɛth, an ë dït yen cin. She's my auntie, I'm one auntie yen. So actually bï jam ke liep thok, aliep thok 5000. Yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan ka yen, malec, uta, ë kan kueer uta wën. An acɔl Athiëëŋ, Athiëëŋ William, an nyan Ruweŋ, pan Aruu, cï thiaak bï Biöök. Anyan paandi, so, yɛn aba lɔ thok 5000, ka cï kït bɛ̈ny, ama bï thok wodhie, ma tɔ duak në bɛ̈n bï yen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen ai, an cï la bɛ̈n, në nyin wun cä lueel ëbɛ̈n aŋic ke kedhie, an ee nyan Ruweŋ, by the way. Aba ŋic kënë, acan mïn thɛn ë jam kɔn cï rɔt lueel. An ee nyan Ruweŋ, kɔn atiŋ Ruweŋ, ma bï Ruweŋ atek an nyan Paru, kɔn atiŋ Paru also. Ee yen ai, yen ke liep thok, en ma wën ke liep thok, 5000 Kenya shilling. Nin kɔc lim kɔn thok lim ni. Ne kra ko pinga. Nyan kueer ka? Okay. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Taban, already ni kan obedient ni yo de wën. Yen cɔl Acol. An nyan Padaŋ, an tiŋ Padaŋ. Taban, raan cak cɔl against dun agol kënë, ee mama, ee malem diɛn, ke mama dï. Raan cï rɛ̈ɛ̈r piny tɛ̈ɛ̈n ee nyan kënë, ku nyan aken kan ee tiŋ, ke tiŋ wään. So, cï bï jam, ka nɔŋ kë cï të luɔi yen. So, cï liep thok 10,000 Kenya shilling. Amin. Raan kai tënë, ee nyan kai de wok, we man në wok. Aca nhiaar, ba ke cï jawë yedä, aca gam 5000. Aye. Umar aye. Umar South Sudan aye. South Sudan aye. Jonglei aye. Ruweŋ aye. Piɔ̈u miɛt, miɛt arëët ëtɛ̈ɛ̈n. Tëë lueel yen piɔ̈u, ë raan wën yïn jam yen piɔ̈u miɛt cï cä wek. Na de nyin wec ëtɛ̈ɛ̈n ka bun diɛ̈. Cï kën ŋɔ̈ɔ̈k cï cäk looi ëbɛ̈n, ee cä wec, na de kë loi cï taban. Ai, mɛn, kë wën biɛr cï dɔm ni yɛn ke gäl lɔŋ dɔm. Ku man tɔ̈. Ŋic ë yɛn lɛ, kuan akum tɔ̈ bï mama, ke ku mɛn de yïn. So, kë cäk looi ëbɛ̈n akï mɛn. South Sudan akï gɔl. The first time bäk en looi. Ku bï thɛɛr. Bï thiäŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Malec, wek bï ɣɛn kuöc luöŋ ënɔŋ den bï tɛɛr ciëën këdï. Ku yen na cï mama lok jam tënë, ke mama da wëdï. Wën yan ë ruuc tënë, ya cäi wɛɛr thok tënë. So, aya, wel kɔc tɔ̈ tënë, anɔŋ yic mïthkï. Na cï jam ben thïn man ke mama dï. Yen ka lui ku köölë. So, na jɔ jam, ke ka cï lëu bï ja jam ke mïth ke tɔ̈. Ke wo rɛ̈ɛ̈r piny tënë wodhie, ke wɛ̈ɛ̈r ë kɔc ëbën aye raan tök aye lueel. So, yen ke wo rɛ̈ɛ̈r wodhie të tɔ̈ wodhie yïn mama, yïn cuk lieu thok 5000. Okay, ke yen bï piɛth cï piɔ̈u miɛt apɛi. Ɛn ke raan dït wek ënë mana. Ë thiɛk ɛn kɔc kɔ̈k dït ke. Kënë nyan mal an en tök. Miɛt piɔ̈u, acïn kë ba looi, ba bless. Ëtök Sunday, for the women of South Sudan, aba bless ë kööl kënë. Miɛt piɔ̈u miɛt. Ke tök ba thëëi. Yen, Ënë cɔl Bilith Tɔ̈, rɔt rɛ̈ɛ̈r Gawel, aye nyan Ruɔ̈ɔ̈c, an cï bɛ thiaak Unity State. Bɛ thiaak bɛ thiaak. So, ane wëc thiaak ënë cɔl Honorable Michael Chenje, wan ke 2017 ke Minister Interior, ëmën acie Minister Homeland. Yen ane muɔ̈ɔ̈dun na Panɛn kuɔ, ku cä muɔɔth, dhok thii kuɔ, cä wo kuɔc cï mïth ë panan, acï bï riɔ̈ɔ̈k man. Abï kɔc kuɔc cï, kɔc kuɔc cï ril. So, yen ë mathiin kë ba lueel, ke yï këdït bä nhial. Duɔ̈ɔ̈r South Sudan wek la pɛ̈i. Cï kë rɔt röör kun arëët. Tuuri, ku bek ya dueeri, ke yï nyɔk thiëk. Marɛɛr kën acï tik thok tök cï South Sudan. Ke cak ë looi ë kööl ë cuɛɛr. Na run tɔ̈ yï cɔl ë ke yï man pɛɛi, ku yï raan ke ben, ye thok yï nyan kɛn. Ku marɛɛr ben wën raan ke nyan bɛ̈n. Acïn South Sudan ye dït. Acï piɔ̈u miɛt wek apɛi kööl. An cɔl nyan tɔ̈ bɛ̈n ke Bilith Tɔ̈, Deŋ Lawei Bilith Tɔ̈, ɣɛn a kuël ke Biöör. Ɣɛn la. So, paniɛ, ala wuɔ̈c thïn. Ala piny pɛ̈n dït akan, paniɛ nyan panda, nyan aŋɔ. Thank you, woman. Come on, lady. Ooh, mama yïn lɛɛc, mɔ̈ɔ̈diɛ̈ yïn lɛɛc, jal lɛc ka gɔ̈t yïn, ë miɛtdun ca nyuɔ̈th ɛn, yïn ca lec mama. Yïn ca lec mama, ë tiŋ ë bï tɛ̈n, në lon cïn nɔm ku lon cïn nyin cïn tïŋ ɛn mɔ̈ɔ̈diɛ̈, yïn ba ya lec akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r, yïn ba ya lec akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r ma. Yïn kïn awään, yïn kïn nɔm arɛɛn nu. An kuc ba cuɔl yïn, an kuc ba cuɔl yïn ma. Mama yïn lɛɛc në lon cïn amuk ɣɛn koor agut ba thaŋ dïr. Yïn kïn piɔ̈u kɔŋ kɔt, yïn cï piɔ̈u kɔŋ pan ma, ë miɛtdu, ë miɛtdu mama, oh. Yïn ca tem riɛŋ dït ë kɔ̈u, yïn ca bɛ̈i bɛ̈i në riääkdu. Ka wën ke yɛn muk në yï kɔ̈u, ke yïn la kuany piny, ke yïn la gɛm pïu, ë many dhaŋ piny, ku an cï nɔm nhial yï kïn piɔ̈u päl mama, në riɛl jɔn ë tik, yïn ba ya lɛc akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r mama.